สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการไทก้าพัฒนาทั่วโลกนะคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับประเทศมองโกเลียและความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศมองโกเลียค่ะขอเชิญท่านผู้ชมตามมาเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ติ๋วสวัสดีค่ะนางยุค่ะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับพี่อรุณีฮามนะคะสวัสดีค่ะพี่เขาทำงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างไทยกับมองโกเลียใช่ค่ะวันนี้เรามาที่ทำเนียบท่านทูตเราจะมาพบใครคะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ท่านเอกอัครราชทูตมองโกเลียประจำประเทศไทยนะคะท่านทูตทุกคูมูเล็กแล้วตามมาเลยค่ะเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะดิฉันอรุณีฮายามวันนี้มาอยู่ที่สถานทูตมองโกเลียประจำประเทศไทยค่ะวันนี้ดิฉันจะมาสัมภาษณ์ท่านเอกอัครราชทูตมองโกเลียประจำประเทศไทยนะคะท่านทูตทุกสบินกูลทูมูเล็กนะคะเอกอัครราชทูตวิสามัญที่มีผู้มีอำนาจเต็มแห่งมองโกเลียประจำประเทศไทยท่านเพิ่งเข้ารับหน้าที่ประจำประเทศไทยเมื่อวันที่11 สิงหาคม 2558 ที่ผ่านมาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสัมภาษณ์ท่านทูตกันเลยนะคะ Good morning, Excellency. Morning. Thank you very much. First of all, that the Excellency give us the time for the interview this morning. It's my pleasure. Thank you. So I would like to start with our bilateral relation between Thailand and Mongolia. Yeah, can Excellency brief us a little bit about our relationship between two countries? Yes. Well, Mongolia and Thailand enjoy very friendly, cordial relations for over 40 years. We established our diplomatic relations 44 years ago in 1974, and since then our relations have been developing very well. But especially since early 1990s, when Mongolia started its transition to democracy and free market economy, our relations have witnessed significant growth, and of course the bilateral visits, high-level visits, have played a very important role in broadening our relations. For example, I would like to especially emphasize the importance of the visit by Her Royal Highness Princess Maha Chakrisirinton to Mongolia in 1992 and 2009. And also the first visit by the Mongolian President Mr. Rocherbat in 1994. So these high-level visits pave the way for further expansion of our relations. And also taking this opportunity, I would like to also to commend the role played by Tica in our relations since early 1990s, when Tica has provided quite a number of scholarships and which were very important for improving the capacity building of our public servants, and we greatly appreciate the role played by Tica in our cooperation. Yes, as for now, currently we besides the high-level visits, of course, there is the number of visitors between our two countries has been on increase, and of course, this people-to-people contacts are also important in our relations. Yes. Thank you. So may I just tell our Thai audience what are you talking about at the moment? Thank you. ที่เมื่อกี้เราเรียนถามท่านทูตไปนะคะว่าอยากให้ท่านทูตเล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยภาพรวมของไทยมองโกเลียว่ามีอะไรบ้างนะคะท่านก็เล่าว่าเนี่ยค่ะไทยและมองโกเลียมีความสัมพันธ์กันมากว่า40 ปีนะคะและที่จริงจังจริงๆก็เลยตอนที่ทางประเทศมองโกเลียเองเนี่ยได้ปรับประเทศมาเป็นระบบประชาธิปไตยนะคะเมื่อปี1990นะคะในปีคศ1990หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเยือน
ในระดับผู้บริหารมากมายนะคะโดยที่เฉพาะสำคัญที่ท่านทูตปลื้มปิติมากก็คือการเสด็จเยือนของสมเด็จพระเทพนะคะไปยังประเทศมองโกเลียถึง2 ครั้งในปี 2535 กับอีกทีก็คือปี 2552 นะคะหลังจากนั้นเนี่ยทางฝ่ายของมองโกเลียเองเนี่ยก็จะมีนายกรัฐมนตรีมาเยือนประเทศไทยนะคะท่านนายประธานาธิบดีประธานาธิบดีมาเยือนประเทศไทยนะคะในปี 2537 นะคะอันนี้ท่านเล่าต่อไปค่ะว่าความร่วมมือทางวิชาการของเราเริ่มจริงจังเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ความร่วมมือทางวิชาการของไทยนะคะเริ่มกับมองโกเลียเนี่ยเมื่อปี1990นะคะ1990ในปีคศ1990นี่ก็2553นะคะท่านทูต2053โดยกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนี่แหละค่ะให้ทุนในส่วนของเรื่องการศึกษาฝึกอบรมการศึกษาระยะยาวก็รวมถึงการดูงานที่สำคัญนะคะเดี๋ยวต่อไปดิฉันจะขออนุญาตถามท่านเกี่ยวกับที่ผ่านมาในปีนี้เองที่เรามีหลักสูตรสำคัญที่ทางเจ้าหน้าที่มองโกเลียได้มาอบรมและศึกษาที่ประเทศไทยและอยากจะเรียนถามท่านทูตว่าท่านมีความเห็นเป็นอย่างไรมีประโยชน์กับมองโกเลียแค่ไหนแล้วก็เห็นความสำคัญของหลักสูตรนั้นอย่างไรนะคะ Thank you, Excellency. So I think I will go for the next question about our training because the Excellency already mentioned about Tica, Thailand International Cooperation Agency, provided technical cooperation to the Mongolian. Yes. So this year, actually, I think that's 2 weeks ago, we have diplomats from Mongolian come to attend a training course on the trade policy and free trade agreement negotiation. Yes. And did the Excellency have opportunity to meet them at all? And then what are their feedbacks on this training? So this training for young diplomats has been going for the 4th year in a row. And it's after the visit of our Deputy Foreign Minister within the framework of the direct cooperation between foreign ministries of the two countries. The Tica has been providing this, has been organizing this, has been hosting this program for our young diplomats. And for this year, our training program's topic was on, as you just mentioned, it was on free trade and agreement negotiations and trade policy in general. So because it is also important, because under our foreign ministry we are responsible not only for political relations but also for foreign economic relations, for trade issues. So that's why the improving capacities of our young diplomats, especially in trade, is equally important. And Mongolia lacks experience in free trade agreement negotiations, and Thailand, as part of the ASEAN and also East Asian community, has quite extensive experience in free trade agreement negotiations. So far, we have concluded the only free trade agreement with Japan, which is called the Economic Partnership Agreement, and now we are starting to do feasibility studies on concluding more free trade agreements, especially with other countries like Republic of Korea, China, and also Eurasian Economic Union. So that's why learning from experiences of other countries, especially Asian countries, is important. And I think so our trainees were very satisfied with the quality and of the program, and so I think it will contribute to their further, in the further work. I also heard that these training courses that were the topic that are requested by the Mongolian government itself.
Yes. Does mean that this is all the priority of the government that need the capacity building for the Mongolian people. Is that right? Yes, it's capacity building for for government officials is of course important. We every year we set the topic with the Tica on what the particular year's topic for training should be, and we agree before that. And so for this year, we decided jointly to organize it on free trade agreement. As you just mentioned, it was requested by our side for this particular free trade agreement negotiations. Okay, good. I'm glad that you choose Thailand to be, sharing that experience and knowledge. Yes. So, how much that our knowledge can be applied in Mongolian context? Yes. As I just mentioned, Thailand has a number of free trade agreements with other countries, especially in this region, in Asia Pacific region. And Mongolia is part of the also East Asian region. We're located in Northeast Asia, so that's why the experience of Asian countries, I think, is quite important. And well, compared to bigger powers, both of our countries can be medium, to level this country. So that's why I think learning from particularly from like-minded Asian countries, Asia Pacific countries. So that's why we had a lot to learn from your experience and. So. And also under the technical cooperation between Thailand and Mongolia, we also have another course that learning Thai language. Yes. Apparently that you have one Mongolian student that's studying right. Thai language at Srinakarin Tharavirod University. Yes. Can Excellency explain more about this? We opened our embassy in Bangkok in 2000. And before that, our embassy in Vientiane, Laos covered Thailand. So we have some Lao language speakers who studied Lao language. But since we also have embassy here in Thailand, so that's why it is important to know the language and culture and understand the culture for diplomats. So those and some previously some foreign ministry officials also received Thai language training here in some universities, I think in Chulalongkorn and also Rajapat, I think, and also the Srinakaran University. So that's why, but some there are quite few of them. So and they. Because of age, they are already retired. So we need to have a younger generation of diplomats with knowledge of Thai language, Thai and Lao language in this region. So that's why, upon our request, that your Thai government has accepted our proposal and provided a fellowship for our young. For a young Mongolian student to study Thai language. He knows some Lao, and so I think it would be help to him to study Thai. So we expected this after his finishing his course, he will have a better knowledge of Thai and also a better understanding of Thai culture and Thai society and history and traditions and so forth. And maybe he can be a Thai ambassador. Good view. Maybe in the future. Thailand and Mongolia. Yes, that's right. Thank you. เมื่อกี้ที่ถามท่านทูตไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องความร่วมมือทางวิชาการไทยมองโกเลียนะคะที่ปีนี้ล่าสุดเองจริงๆเริ่มมาตั้งแต่ปี1990คือ2533ที่เรียนไปเบื้องต้นแต่ในปีนี้ที่ผ่านมาเรามีหลักสูตรที่สำคัญที่เพิ่งผ่านไปนะคะก็คือหลักสูตรเรื่องการอบรมด้านการเจรจาทางด้านข้อตกลงการค้าแล้วก็เรื่องนโยบายทางการค้านะคะที่ทาง
มองโกเลียได้ส่งนักการทูตจำนวน10 รายมาอบรมที่ประเทศไทยนะคะท่านก็ให้ความเห็นในหลักสูตรนี้ว่าเป็นหลักสูตรที่สำคัญแล้วก็มีผลที่จะช่วยส่งเสริมการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจของมองโกเลียเองเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมองโกเลียอยู่ในช่วงที่ศึกษาแล้วก็อยากจะมีการลงนามในเรื่องของข้อตกลงทางการค้ากับหลายๆประเทศซึ่งล่าสุดท่านก็ได้แจ้งว่าได้มีการลงนามกับประเทศญี่ปุ่นไปแล้ว1 ประเทศตอนนี้ก็ยังจะมีการพูดคุยกับอีกหลายๆประเทศนะคะการมาเรียนรู้ประสบการณ์ของประเทศไทยก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ช่วยเหลือประเทศมองโกเลียอย่างมากในการดำเนินงานในด้านนี้นะคะดิฉันถามท่านทูตต่อไปถึงเรื่องอีก1 โครงการที่เป็นโครงการที่ทางสถานทูตหรือรัฐบาลมองโกเลียเสนอขอมาโดยตรงก็คือการเรียนภาษาไทยนะคะขณะนี้ตอนนี้เองเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่การทูตของมองโกเลีย1 ท่านนะคะมาเรียนหลักสูตรภาษาไทยระยะเวลา4 เดือนที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทราวิโรจน์นะคะถามท่านทูตว่าภาษาไทยสำคัญแล้วก็ให้ประโยชน์กับมองโกเลียอย่างไรนะคะท่านทูตก็เรียนแจ้งว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ทางสถานทูตซึ่งมีสถานทูตอยู่ที่ประเทศไทยได้มีโอกาสได้เรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ภาษาของประเทศนั้นๆนะคะก็ยินดีที่ท่านทูตได้เลือก1 ในประเทศไทยเป็น1 ในประเทศที่อยากจะส่งเจ้าหน้าที่ของมองโกเลียเนี่ยมาเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมนะคะ I would like to ask you about also the last month we have a lot of activities last month we have a Mongolian team visit Thailand have a study visit on the royal rain making right under the project organized by the office of Her Royal Highness Princess Mahajagisrinton's project Yeah. So can you tell us about this background of the project? As I just mentioned, Her Royal Highness Princess Mahajagisrinton visited Mongolia 2 times, and Her Royal Highness takes also interest in Mongolia history, also culture. So that's why she also initiated under her patronage the school lunch project was initiated and it's being implemented in 5 schools in 3 provinces of Mongolia. So that's why this project has been going very well, very successfully. So as for the Royal Rain project, a couple of years ago, our side also expressed an interest in learning from the Royal Rain making project because Mongolia is a country with a continental climate, and we also face we have a very cold winters but also hot summers. So sometimes there is a lack of rain especially in the southern part, in the Gobi region. And also face desertification is going quite rapidly. So so that's why we are interested in introducing these frontier technologies from different countries, and our side has expressed an interest to learn about the Royal Rainmaking project. And officials from the Department of Royal Rainmaking visited Mongolia a couple of years ago. I think it was in 2014. So since then, our side and both Mongolian and Thai sides agreed to continue the studies on the possibilities of introducing royal rainmaking technologies in Mongolian conditions. We know that this royal rainmaking project has been also, besides in Thailand itself, there are some MOUs and cooperation going with the other countries, like Jordan. Jordan also maybe because they also have desert soil. That's why maybe in certain ways it can be quite similar to Mongolia. So that's why we are interested in learning, and the office of Her Royal Highness Princess Mahajagisrinton's projects, and also Tica
hosted the visit by the Mongolian experts, headed by the Director General of the Department of Meteorology. Yeah. So they went to Chiang Mai in the Chiang Mai province, and I think they saw on the spot how this technology works. So I think that it would be it was very useful for them. It was to see to see themselves how it works. So to see whether that the technology and the methodology can fit on the Mongolian context. Yes, that's right. So that's why we hope that this project will continue. Okay. Thank you. คำถามที่เพิ่งถามท่านทูตเมื่อสักครู่นะคะก็ถามเกี่ยวกับเรื่องว่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองเช่นกันค่ะทางมองโกเลียเนี่ยได้ส่งทีมมาดูงานเรื่องฝนหลวงนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเมื่อปี 2557 เนี่ยค่ะทางกรมฝนหลวงก็ได้ไปเยือนประเทศมองโกเลียนะคะแล้วก็ได้มีการหารือกันว่าทางมองโกเลียก็แสดงความประสงค์อยากจะเรียนรู้เทคโนโลยีและก็ความรู้ในการทำฝนเทียมของไทยนะคะเนื่องจากสภาพภูมิอากาศของมองโกเลียเนี่ยค่ะเวลาหน้าหนาวจัดหน้าร้อนก็ร้อนจัดนะคะแล้วก็ขาดแคลนน้ำนะคะแล้วก็มันจะทำการเกษตรไม่ได้ท่านก็เลยทางรัฐบาลก็ประสงค์ที่จะขอความร่วมมือกับทางรัฐบาลไทยทีนี้ทางสมเด็จพระเทพก็พระราชกรุณาโปรดเกล้าให้คณะของมองโกเลียเนี่ยค่ะมาดูงานด้านฝนหลวงนะคะ Now I think we would like you to conclude our technical cooperation in the overall what you would like to see in the future, because I think that at the moment we have a 2-year plan and it's on a activity base and how Excellency would like to see our cooperation in the future. Yes. Our technical cooperation with Tica, which is going since 1990s, is it's now being more and more broadened and includes different areas of cooperation. For 2 years, every 2 years we set up elaborate jointly a plan and formulate a plan, and then it's being implemented. So for 2017 to 2018, we focused on trainings in health, in economic development, tourism, and also this training courses for young diplomats. Very keen on continuing our cooperation to have plans, and so we would be very willing to discuss with Tica on the next on the plan for the next 2 years. And so of course these areas of tourism, economic development, I think they need to be further included, and we hope that also the direct cooperation between the foreign ministries of the two countries, like training of diplomats, also will continue, and we can also discuss on more areas to include. And Thailand has over the years has accumulated very rich experiences in different fields, and for our country, for a small country, and which is comparatively made the transition to market economy a little bit later. So we have only 28 years of transition. So that's why I think learning from best practices, from know-how of Thailand will be very important. Thank you, Excellency. เมื่อกี้ที่ฉันได้ถามท่านทูตไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องภาพรวมของความร่วมมือทางวิชาการไทยมองโกเลียที่ท่านทูตอยากเห็นในอนาคตนะคะท่านทูตก็เล่าว่าปัจจุบันนี้รัฐบาลมองโกเลียเนี่ยค่ะมีแผนงานความร่วมมือทางวิชาการกับ
ประเทศไทยโดยกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะเป็นแผน 2 ปีก็คือปี 2016 ถึง 2018 นะคะในสาขาต่างๆที่เป็นประโยชน์กับประเทศมองโกเลียเองในการพัฒนาประเทศนะคะคราวนี้ในปีถัดมาเนี่ยท่านก็มีความประสงค์ที่อยากจะให้มีความร่วมมือนั้นต่อไปในอนาคตอีก 2 ปีนะคะในสาขาที่ท่านเห็นว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาของประเทศมองโกเลียนะคะอย่างเช่นเรื่องด้านการท่องเที่ยวนะคะการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เรื่องการพัฒนาทางเศรษฐกิจรวมถึงการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของมองโกเลียนะคะเพราะท่านทูตเห็นว่าประสบการณ์และความสำเร็จของประเทศไทยเนี่ยสามารถเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีในการได้มาเรียนรู้ความรู้แล้วก็เทคโนโลยีจากไทยเนี่ยจะช่วยประเทศมองโกเลียในการพัฒนาได้อย่างดีนะคะค่ะ so maybe we have the next question for this session is about I think about trilateral cooperation that we Thailand in cooperation with GIZ and Mongolian develop or formulate a project for the tourism sustainable development based on the philosophy of sufficiency economy. I think just lately last year. So how ambassadors see this project useful to the Mongolian? Yes, well, this tourism, well, as you know, Mongolia's main sectors of economy are currently mining and agriculture, animal husbandry. Growing need for us to diversify our economy and to place, not to be too much dependent on only one sector like mining. So that's why in order to diversify economy, I think tourism is seen is one of also promising areas. However, with the tourism, we of course nowadays mass tourism cannot be I would say developed in Mongolia because of the lack of infrastructure and also maybe cold climate. I think we need to develop tourism very it's at the initial stage of development, so that's why we need to develop tourism more carefully. I mean with more science approach. So that's why for us this the concept introduced by His Majesty the late King Bhumibol Adulyadej of the sufficiency economy is also very attractive, because sufficiency economy is related. I think it's one of contributions made by Thailand to the global sustainable development goals, which are one of priorities for the whole world today. So that's why this also developing tourism along this line, along this sustainable development goals and sufficiency economy is also, I think it's a very timely that we develop tourism in that way around throughout the world. So that's why this concept, this project on sustainable tourism, which will be which is started to be jointly implemented by 3 parties, by Mongolian National Development Board, also Tica and GIZ. So we hope that, I'm sure that this will be very successfully concluded. So that's why it is also a new concept, trilateral cooperation. I think it is very good that now this trilateral format is being utilized in this sense, because Germany is a European country, Thailand is an Asian country, Mongolia is also an Asian country, and there are both advantages and disadvantages of there are stronger points, strengths and also weaknesses. So that's why we can, I think, learn, adapt
from Thailand and from Germany, their best practices, and we know that Thailand has a very well developed tourism industry. Yeah. So that's why I think there is a lot to learn for us. Yeah. Thank you คำถามที่ได้เรียนถามท่านทูตไปนะคะถึงความร่วมมือไตรภาคีระหว่างประเทศไทยนะคะประเทศเยอรมนีโดย GIZ แล้วก็รัฐบาลมองโกเลียเกี่ยวกับโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะบนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะได้เรียนถามท่านทูตไปว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับรัฐบาลหรือประเทศมองโกเลียอย่างไรนะคะท่านทูตเรียนตอบมาว่าค่ะจริงๆแล้วเนี่ยประเทศมองโกเลียเนี่ยค่ะปัจจุบันเนี่ยมีอาชีพหลักหรือรายได้หลักก็คือเรื่องของการทำเหมืองแร่นะคะแล้วต่อมาก็คือเรื่องเกษตรกรรมแล้วก็ปศุสัตว์แต่ว่าปัจจุบันนี้รัฐบาลเห็นว่าการพัฒนาประเทศโดยพึ่งพาการทำเหมืองแร่อย่างเดียวหรือว่าเกษตรกรรมเท่านั้นเนี่ยไม่ยั่งยืนนะคะก็หันมาที่จะมีนโยบายเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวเป็นทางเลือกของการมีรายได้ของประเทศนะคะแต่ท่านทูตแจ้งอย่างนี้ค่ะว่าการท่องเที่ยวเป็นการท่องเที่ยวการพัฒนาการท่องเที่ยวต้องเป็นการพัฒนาท่องเที่ยวที่เป็นไปอย่างระมัดระวังนะคะการจัดการท่องเที่ยวในภาพใหญ่เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับประเทศมองโกเลียเองนะคะแล้วจึงได้เสนอให้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาเป็นแนวทางในการพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อความยั่งยืนท่านเห็นว่าเป็นวิธีที่เหมาะสมกับประเทศมองโกเลียมากที่สุดนะคะท่านเรียนอย่างนี้ค่ะว่าท่านเห็นว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถเป็นแนวทางที่ดีเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่จะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็ช่วยให้ประเทศมองโกเลียเนี่ยบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้นะคะแล้วก็ยังเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ยได้ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยทางประเทศเยอรมนีก็มีเทคโนโลยีหรืออะไรใหม่ๆที่มองโกเลียเนี่ยจะได้เรียนรู้ก็เห็นว่าถ้านำเทคโนโลยีแล้วก็ความรู้ความเชี่ยวชาญของไทยมารวมกันกับเยอรมันเนี่ยก็จะช่วยให้ประเทศมองโกเลียพัฒนาการท่องเที่ยวไปในทิศทางที่ยั่งยืนและที่ควรจะเป็นค่ะExcellency, how long have you been here as an ambassador to Thailand, Excellency? Yeah, so I was appointed here in 2015, and it's my third year. This is your third year. And Yes. what is a term? Well, normally 3 to 4 years. Oh, okay, Yeah. so 1 year to go. I hope so. Yes. Okay, and then how do you see Thailand, Excellency? This is the first time. For me, it's not the first time in Thailand. Actually, it can be said the third time. Third time. Yes, Okay. but first time I studied Thai language. I undertook a Thai language and Thai studies training program. I see. Which under the fellowship from Tica. Tica. At that time it At was that known. time it's a DTEC. Tica. ท่านทูตเรียนว่าท่านทูตเคยมาเรียนภาษาไทยที่มหาลัยศิรินครินทร์วิโรจน์นะคะเดี๋ยวเรามาถามท่านทูตต่อเลยค่ะค่ะอันนี้แสดงว่าท่านทูตพูดภาษาไทยได้นะคะ พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยครับ ค่ะท่านทูตมาเรียนตอนนั้นนานแค่ไหนล่ะคะภาษาไทย ใช่ครับมาเรียนภาษาไทยกับวัฒนธรรมไทยครับเรียนประมาณ8 เดือนครับ8 เดือนแต่ว่าอันนี้เป็นหลายปีที่แล้วหลายปีที่แล้ว20 กว่าปีที่แล้ว20 ปีกว่าที่แล้วแล้วท่านทูตยังพูดภาษาไทยได้ขนาดนี้จำได้นิดหน่อยครับแต่ว่าในเวลาผมทำงานใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าแต่ว่าไปข้างนอกแล้วก็ไปซื้อของอะไรไป
ทานข้าว ไปซื้อของทานข้าว ทานข้าวใช้ภาษา ท่านทูตใช้ภาษาไทย ภาษาไทยได้ ดี ได้ ค่ะค่ะ ได้ ค่ะการที่ได้รู้ภาษาไทยแล้วมาอยู่ในประเทศไทยท่านรู้ว่าได้ประโยชน์ไหมคะ ใช่ครับมีประโยชน์ มีประโยชน์ไหมคะค่ะ เยอะเพราะว่าสำหรับนักการทูตเรียนภาษา ค่ะ ของประเทศที่คุณทำงาน ค่ะ มีประโยชน์ห มี ลา ป ย ระ อ โย ย่าง ชน์หลายอย่าง หลายอย่าง ใช่ไหม เพ คะ ราะว่าต้องเข้าใจวัฒนธรรม อืม แล้วก็ประเพณีของประเทศ ค่ะ ใช่ ค่ะ ครับ แล้วท่านทูตพูดภาษาอื่นได้อีกไหมคะนอกจากภาษาไทย น ค่ะ อกจากภาษาไทยผม พูดภาษาไทยได้นิดหน่อย ค่ะ แต่ว่านอกจากภาษาไทยผมพูดภาษาอังกฤษ อังกฤษ และภาษารัสเซีย รัสเซียได้ด้วย ใช่ โอเค ได้ด้วย ค่ะ แต่ว่าดีกว่า รัสเซียดีกว่าค่ะก็ดีใจที่ภาษาไทยเป็นหนึ่งในภาษาที่ท่านทูตสามารถพูดได้นะคะ ได้ ค่ะ ได้ครับนิดหน่อย แล้วท่านทูตได้ไปเที่ยวไหนในประเทศไทยมาบ้างหรือยังคะอยู่มา3 ปีแล้วเนี่ย ใช่ ค่ะ ครับเวลาเนี่ยผมเคยไปเที่ยวในทุกภาคของประเทศไทย อ๋อค่ะ แต่ว่านอกจากครั้งนี้ ค่ะ เวลาผมเรียนภาษาไทยแล้วก็ทำงานที่สถานทูตประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว อ๋อค่ะ ผม ค่ะ เคยไปทุกภาคหลายจังหวัด หลายจังหวัด หลายจังหวัด ค่ะท่านทูตชอบภาคไหนของไทยที่สุดคะ ชอบภาคเหนือ ภาคเหนือ ครับ ค่ะ ชอบภาคอีสาน อีสาน แล้วก็ชอบทุกที่ อ๋อค่ะ ภาคไทย ค่ะ ภาคกลาง ค่ะ แล้วก็ พูดถึงภาคอีสานแล้วอาหารไทยล่ะคะท่านทูตค่ะ ใช่ครับผม อาหารไทยชอบแบบไหนที่สุดคะ ชอบคิดว่าผมชอบอาหารอีสานครับ ชอบอาหารอีสานส้มต ส้ม ำ ตำ ลาบ ไก่ย่าง ไก่ย่างข้าวเหนียวด้วยเหรอ ข้าวเหนี คะ ยวครับ อ๋อดีจังแล้วเคยพอกลับไปบ้านนี่เคยเอาไปลองทำเองไหมคะท่านทูตเคยลองไปปรุงอาหารเองไหมคะทำส้มตำหรือทำอะไรเอง คิด ไหม ว่ายากเพราะว่าเครื่องที่ใช้ในเพื่อทำอาหารไทยไม่ค่อยมีที่มองโกเลีย ไม่มีมะละกอดิบนะคะมีมะละกอดิบไหมคะ ใช่ครับเพราะว่าเป็นอากาศหนาวก็ไม่มีผลไม้แบบนี้ก็มีผลไม้ชนิดอื่นครับ ค่ะค่ะครั้นี้เนี่ยถ้าคนไทยที่ไปเที่ยวมองโกเลียมีเยอะไหมคะท่านทูตคะกับในทางกับการมองโกเลียที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยค่ะตอนนี้แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ ประมาณปีที่แล้วประมาณ1 ล้านของจากประเทศไทยไปมองโกเลียแต่ว่ามีคนมองโกเลียมากกว่าที่มาเที่ยว มองโกเลียมาเที่ยวเมืองไทยมากกว่า 15,000 คนมองโกเลียมาเที่ยว เมืองไทย ใช่ครับ ค่ะ พี่ก็ผมก็คิดว่าพี่นี่เลยต่อไปจะมีมากคนมองโกเลียและคนไทยจะไปเที่ยว มองโกเลีย แล้วก็มาเที่ยวที่นี่ไปเที่ยวที่มองโกเลีย ได้ยินว่าประเทศมองโกเลียตอนนี้มีสายการบินตรงระหว่างไทยกับมองโกเลีย ใช่มีแต่ว่าอันนี้เป็น seasonal flight โอเค เพราะว่าอันนี้เริ่ม เป็นแค่ตามฤดูกาล จากเดือนธันวาถึงเดือนที่3เป็นมีนาคมใช่ครับ จะบินเฉพาะช่วงธันวาถึงมีนาคม แต่ว่าตอนนี้เริ่มจากปีนี้อาจจะบินบ่อยขึ้นแล้วก็ตลอดปี ค่ะดีจังเลยค่ะก็ได้พัฒนาการท่องเที่ยวระหว่าง2ประเทศนะคะมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมค่ะถ้าจะให้ท่านทูตช่วยเชิญชวนคนไทยไปเที่ยวมองโกเลียมากขึ้นท่านทูตอยากจะเชิญชวนคนไทยยังไงคะเพราะว่าประเทศมองโกเลียก็อาจจะน่าสนใจสำหรับคนไทยมี
ฤดูสี่ 4 ฤดู ฤดูแล้วก็มีเพราะว่าเราเป็นวัฒนธรรมแล้วก็ศาสนาก็คล้ายกัน ใกล้เคียงกัน คล้ายเคียงกัน ค่ะ เพราะว่าเป็นศาสนาพุทธ ค่ะ เรานับถือศาสนา ศาสนา พุ พุ ท ท ธ ธค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้าแล้วก็คนมองโกเลียเป็นในภาษาอังกฤษนี่เรียกว่า nomadic civilization ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นดูวัฒนธรรมและอันนี้ไลฟ์สไตล์ วิถีชีวิต วิถีชีวิต ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกัน หน้าตาเราก็ใกล้เคียงกันเลยนะ ครับอาจจะผมอยากเชิญคนไทย ค่ะ ไปเที่ยวมองโกเลียก็ตอนนี้เราไม่ต้องกันวีซ่า อ๋อวีซ่าก็ไม่ต้องแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องแล้วก็ถ้าถือพาสปอร์ตบุคคลธรรมดานี่ก็ไม่ต้องใช้วีซ่า ไม่ต้องใช้วีซ่า อยู่ได้นานกี่วันคะท่านทูต 30 วัน 30 วันครับ ค่ะ ครับ ดีมากเลยค่ะ ครับ ค่ะ ขอบคุณท่านทูตแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะ ครับ